Gai joto mono sari kaham. Gai sang joto di sanawi joto asuk lai sang thasingano final khlai paikha. Gai tini horo chini kuya sanjana Mumbai thangai taisa bini treatment no continue khlaisnai. Gai tini horni koita flight khaika bini mama ekta 20 gai ekta 20 ni bongni flight. Ina rok kabangma comment khaibai kya bini bongni di sonna manati mino salai sini joto asuk lai salai kya rok live video bo nukhana. Bini ama gosika bini baba bo gosika bini ama gosika tei joto no tongbai oro inge oro sang tongbai joto no kuya sale mang tongo ego chini brother dinas teka room ta bo tongkhoba asuk jak inge tabo kokhaya bo se sini yago je tongmani rang sanga bo borok no ya pharai ro horsina ta tini horosi borok thang tong khang kaiba goni kha tasino sangju to goni go go rang kai o je airport to sang haipro sing boro ro horma sidio oro tongo 48,415 oro tabo pura siki saka joto no lekhai reka he tongtho tong de ne aro siki nago mare ro paina hanka bini chiba so ya parne ya parse 48,415 টাকা bini mama no sang already 10 lakh ya pharika sekango nga tewasa nga sang ro belai khai mani boro apro krai bini mama so apro ne amount kai 3,37,396 টাকা abo tabuk sini abo do sang abo cash bang nai to bolia sang abo ni ne account no NFT khai re nai dai re nai pulau bini mama no ya phaka 10,65,216 ngai second no ngai 3,37,396 abo sini abo do sang bini amano transfer khai re nai ngai airport ro khamani 48,216 ngai bebagai tabuk bo sangkha ngai ikonadi 14,50,827 টাকা তাই তারা আমি কোনবার ব্রক না হিসাব করে নাও এবার abo bongni family abo borok no lo hisab khailasi abo sang ro horma sini asuk ro hor kata bai ngero bini amani add dunya kho tabo bini mama Amit Kumar bini bo boro add khaijaya ko nge bini mama ni bibu bodari ba bo bibu bibu deborma bini bo sang ro add khaijaya nge abo bongni family borok lo khailasi to abo sang te nanglia sang ro horma sini 14,50,827 টাকা angkata nge belai hambai